Mi mɛ e ɖɔ émí kpo ɖo Dagboví nyɛ ɖo Vincent sín agun dó lɛ́ɛ ɔ́, mi wá kplé ɖó kpɔ́ wá kpɔ́n nǔ e jlɛ́ kwɛ́ mitɔn ɖe ɔ́. 700 000 é wɛ yě loué salle des fêtes ɔ́ nyí. Ajo kwɛ́, afu kwɛ́, mɛkɔ́tɔ́ kwɛ́, mɛhuhu kwɛ́. 24 février e wá yi élɔ́ ɔ́, é wɛ yě ɖu xwe gɛnnyigɛnnyi élɔ́, anniversaire Mathias tɔn. Vincent sín atɔ́ kpó nɔ kpó ɔ́, ahɔn wɛ yě dó gbɛ ɔ́ jí bɔ mɛ ná ɖɔ fún yěɖée lɔ, xó ɖě dɔn. Awǒvi wɛ, mɛ tákútákú wɛ, mɛ kɔ́tɔ́kɔ́tɔ́ wɛ, mɛ dɔn fún lɛ́ɛ wɛ, bónú mɛ bǐ sésé ní tunwun, bó ɖɔ adǎkaxotɔ́ nǔgbó wɛ yě nyí. Awǒvi ɖo mi bɛ́ lɛ́ɛ bó zé kpɛ́ nɔ za xwe, bɔ è má hɛn é ló, má hɛn mɛ wɛ é ɖe, lobo fɔ́n bó ɖo wezun nu. Awǒvi ɖo mi bɛ́ lɛ́ɛ bó zé kpɛ́ nɔ za xwe, bɔ è má hɛn é ló, kpɔ́n má hɛn mɛ mɛ lɛ́ɛ ɖe, lobo fɔ́n bó ɖo wezun nu mɛ, bɔ è nɔ ɖɔ gbɛnɔ ɖésú wɛ wá gbɛ tɔn kɔn. Gbɛ̌ alɔkpa tɛ́? Awǒvi ɖo mi bɛ́ lɛ́ɛ wɛ bɔ mi mɛ bǐ ná yi zo xɛxɛ mɛ, bɔ mi nɔ ɖɔ gbɛnɔ ɖésú wɛ wá gbɛ tɔn kɔn ǎ. Gbɛ̌ alɔkpa tɛ́? Awǒvi ɖo mi bɛ́ lɛ́ɛ wɛ bɔ mi mɛ bǐ ná yi zo xɛxɛ mɛ. Kɔkɔkɔ ɖo agba Alimɔn ɖo Cerveau tɔn sá. Nɔví lɛ́ɛ, mi kúdó lěhwenu, mi ma ɖo ganjí a? Zaan ɖé din ɔ́, un sɔ́ vidéo élɔ́ wá agba sá, bó ɖɔ mi ní kpɔ́n vidéo ɔ́, bó ɖɔ hwenu e jɛ́n yě bló vidéo énɛ́ ɔ́, mi ní ɖɔ nú mǐ ná se, bó ná kpɔ́n bó ɖɔ Alimɔn ɖo Cerveau, radar mitɔn ka ɖo fí bǐ a jí? Abǐ information xwégbe fí tɔn kpowun jɛ́n mi nɔ wá ɖótó, bó nɔ ɖɔ xó kpowun a? Radar mitɔn lɛ́ɛ ka ɖo fí bǐ a? Nǔ e kpɔ́n gbé un ja é jɛ́n nɛ́. Un jló ná ɖe xlɛ́ bó ɖɔ Alimɔn ɖo Cerveau sín radar é gbɔn fí bǐ sésé. Zaan ɖé din ɔ́, un sin xomɛ bó dó jɛjíwɛ́n sɛ́ dó Vicentia kpódó Mathias kpó bó ɖɔ è ji yě hǔn, yě ní ɖó yɛhwenɔgán kabǐ yɛhwenɔ lɛ́ɛ te bó ɖɔ jí lé émí ɖe awu nú yě, bá tunwun nǔ e wa nú wɛ mǐ nyí ɖo Alimɔn ɖo Cerveau é. Nǔ e wú wɛ un bló mɔ̌ é, un ɖɔ mɔ̌ bó dó jɛjíwɛ́n énɛ́ ɔ́ sɛ́ dó yě ɔ́, nǔ ɔ́, é ɖo nu ce mɛ. Ɖó é má ɖo mɛ sí ǎ ɔ́, è nɔ yi xó gbé ǎ. Mɛ ce Alimɔn ɖo Cerveau gbɛví lɛ́ɛ mi. Mǐ fɔ́n ɖo xwé gbe fí ɔ́, mǐ nɔ ɖo adǎká Mathias kpódó Vicentia tɔn kpó ɖɔ wɛ zǎn kéze, bó nɔ́ ɖo ɖě do wɛ yě dá sɔ́ é ɖɔ wɛ zǎn kéze, bónú mɛ bǐ sésé ní tunwun, bó ɖɔ adǎkaxotɔ́ nǔgbó wɛ yě nyí, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Vidéo élɔ́ ɔ́, 24 février, anniversaire Mathias tɔn hwenu wɛ yě bló vidéo élɔ́. 24 février 2024 é wɛ yě bló vidéo élɔ́. Mi mɔ a? Alimɔn ɖo Cerveau gbɛví lɛ́ɛ, mi ná ɖɔ xó sɛ́ dó yě mɛ e kpo ɖo yěɖée ɖiɖɔ ɖɔ Dǎgbóví wɛ é. Mi ná ɖɔ sɛ́ dó yě ɖɔ nǔ yětɔn wɛ blá wǔ nú mǐ ɖo Alimɔn ɖo Cerveau fí, bɔ mǐ nɔ ɖo xó ɖɔ wɛ, bó nɔ ɖo gbɛví gbehwannyɛ́ sɛ́ dó yě wɛ. Mǐ nɔ kpɔ́n yě bó nɔ ya avǐ, bó nɔ ɖo awo, awo Sín hwenu e adǎn gbo mǐ ɖo hwɛndo e nyí Vicentia kpódó Matías tɔn kpó mɛ, bɔ yě ylɔ́ ɖɔ Gbannamɛhwan, bɔ mǐ wá hun nukún gbɔn Mawu Ajalɔ̌nɔ sín fɛ́n ɖó alin mɛ nú mɛ mɛ. Mǐ wá hun nukún bó wá mɔ ɖɔ nǔ yɛ́ kún nyɔ́ ó, bó wá kplé ɖo Allumont ɖo Cerveau fí, bó ɖo có xó sú wɛ bó ɖɔ nɔví mǐtɔn lɛ́ɛ yě ní wá yi, yě ní wá yi. Awǒvi wɛ, mɛ táfútáfú wɛ, mɛ kɔ́tɔ́kɔ́tɔ́ wɛ, mɛ dɔnfúnlɛ̌n wɛ bɔ mǐ ɖo xó ɖɔ wɛ sín tɛgbɛ ɔ́, yě ɖě yě ɖo nu kɛ d'é mɛ nú mǐ wɛ ǎ. É nyɔ́ wa ɔ́, yě lɛ́ sɔ́ mǐ sɔ́ ylɔ́ ɖɔ kɛntɔ́. È ɖɔ nú yě ɖɔ kɛntɔ́ yětɔn wɛ mǐ nyí, bɔ yě ɖo nu kɛ, yě ɖésúnɔ yí gbe, lobo sɔ́ mǐ sɔ́ ylɔ́ ɖɔ kɛntɔ́. 24 février e wá yi élɔ́ ɔ́, é wɛ Mathias Vigan sín anniversaire hwenu, é wɛ yě ɖu xwe gɛnnyigɛnnyi élɔ́. Salle des fêtes ɖě yě ɖu xwe élɔ́ ɖe ɔ́, Calavi Zopa mɛ wɛ salle des fêtes ɔ́ ɖe. 700 000 é wɛ yě loué salle des fêtes ɔ́ kɔ́kɔ́ɖɔkɔ́ nyí. 700 000 é wɛ yě loué salle des fêtes ɔ́ nyí. É bló caka 653, caka 650 é wɛ yě xáya salle des fêtes ɔ́ kɔ́kɔ́ɖɔkɔ́ nyí. È ka ja salle des fêtes ɔ́ xáya gbé ɔ́, è ɖɔ nú propriétaire ɔ́ bó ɖɔ Gbanamɛ sín mɛ lɛ́ɛ wɛ ja nǔ wa gbé, yě wɛ ɖo xwe ná ɖu wɛ ɔ́, è ɖɔ mɔ̌ n'i ǎ. Bɔ xwétɔ́ ɔ́ wá se après, bɔ é vɛ́ n'i, bɔ é sin xomɛ tawun. Bref, énɛ́ ɔ́ wɛ myá nukún ǎ. Jagě wɛ nyí énɛ́ ɔ́ bɔ mǐ gbo. Lo ɔ́, akwɛ́ e yě dó bló xwe ɖaxó élɔ́ ná ɔ́, akwɛ́ ɖětɛ́ wɛ? Hwenu e yě ɖo nɔví mǐtɔn Mawu kɛ́ɖɛ́ lɛ́ɛ forcé wɛ bó ɖɔ yě ná bló tila, yě ná bló tila, bló cérémonie bó bló tila é ɔ́, tila kwɛ́ ɔ́ kpódó cérémonie e jɛ gǔdo tɔn tɛnmɛ tɛnmɛ bɔ yě ɖɔ yě ní bló lɛ́ɛ é ɔ́, é wɛ yě zé bó dó ɖu agɔ̌ élɔ́ ɔ́ ná. Agɔ̌ élɔ́ ɔ́, mɛ̌ wɛ yě ká ylɔ́ dó agɔ̌ ɔ́ tɛnmɛ? Yě ylɔ́ wɔkunu lɛ́ɛ, gbɔ̌yikɔnnu lɛ́ɛ, kpódó Vivi, Vicentia Tchranvoukinni sín famille lɛ́ɛ kpó, Mathias sín famille lɛ́ɛ, yě mɛ e gosín Wɔku é, yě mɛ e gosín Gbɔ̌yikɔn é, Agbǒmɛ é, ma gbɔ ɖɔ kpowun ɔ́, yě mɛ e ylɔ́ yě ɖɔ famille, yěɖée ɖɔ famille Tayɔn é ɔ́, yě wɛ yě invité. Mi ko tunwun yě mɛ e nyí famille Tayɔn ɔ́, Vicentia kpódó Mathias kpó, Gbɔ̌wi kpódó Tchranvoukinni ví lɛ́ɛ, Ekanmia ví lɛ́ɛ, yě wɛ yě xo kplé kpódó, nɛ̌ è ka nɔ ylɔ́ yě ɖɔ, Hunwɛɖɔví lɛ́ɛ, yě wɛ yě xo kplé bó ylɔ́ ɖɔ famille Tayɔn. Yě wɛ kplé bó ɖu xwe anniversaire Mathias tɔn énɛ́ ɔ́. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, mi ɖɔ nú nɔví mǐtɔn e kpo ɖo flúflú wɛ ɖo Vicentia kpódó Mathias kpó gúdo ɔ́ ɖɔ akwɛ́ e è nɔ yí ɖo yě sí bó nɔ́ ɖɔ cérémonie, cérémonie, cérémonie ɔ́, nǔ e yě nɔ dó sin é nɛ́, kpó kwɛ́ ɔ́ kpó é nɛ́. Zaanɖé din ɔ́, kwɛ́ e sín kplɔ́sú dó nú yě wɛ yě ɖe din din ganxixo élɔ́ mɛ din, kpódó délivrance, cérémonie aliami ɔ́, gbɛnaliawe, kpódó nyǐkɔ tɛnmɛ tɛnmɛ, cérémonie kutunkuna kabǐ kétékété ɔ́, étɛ́ è jǎ sɔ́ kwɛ́ énɛ́ ɔ́ sɔ́ bló? Mǐ ná lɛ́ tínmɛ nú mi. Mɛ e jǎ ɖu xwe ná, anniversaire ná lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná bɛ́ photo yětɔn dó agba jí din bɔ mi ná mɔ. Yědɛɛ lɛ́ɛ sín anniversaire, Vicentia sín nɔví lɛ́ɛ sín anniversaire, nɔví tɔn hǒxo lɛ́ɛ sín anniversaire, é sín nǔ sɔ́ wɛ è ɖe, bó ɖo nǎ ɖu wɛ. É wɛ zɔ́n bɔ cérémonie délivrance, cérémonie délivrance, cérémonie kutunkuna, cérémonie alě amyɔ gbɛ lialiawe, cérémonie ntɛ́ é sɛ hǔn gbɛsɛ, cérémonie nǔɖé, cérémonie nǔɖé, é ɖɔ wɛ yě ɖe din é ɔ́, nǎ bló anniversaire Marlène kpódó Marlise kpó. Mi ko ɖɔ Marlène kpó Marlise kpó, mi ko tunwun ɖɔ ANC sín xɔ́ntɔn ɖokpó ɖ'é mɛ. Bɔ vidéo tɔn ko kan jí, énɛ́ anniversaire tɔn ná ɖu wɛ è ɖe, bó ɖo nǔ tɔn sɔ́ wɛ. Yětɔn ná ɖu wɛ è ɖe, bó ɖo nǔ tɔn sɔ́ wɛ, bó dó ɖo nǔ lɔ ɖɔ wɛ. Étɛ́ wɛ zɔ́n bɔ mǐ sin xomɛ zaan ɖé din bó ɖɔ è kún glá bó nya yɛhwenɔ lɛ́ɛ o? Yɛhwenɔ lɛ́ɛ yě wɛ nɔ ba akwɛ́ ɔ́, yě wɛ nɔ xúxú tɔntín e yɛhwenɔ gán, yě wɛ nɔ ɖo vɛ̌gó vlɔ́n wɛ. É ka ja xwe énɛ́ ɖu gbé ɔ́, agɔ̌ énɛ́ ɔ́ ɖu gbé ɔ́, è nɔ ylɔ́ yě mɛ ɖěbǔ d'é kɔn ǎ. Yě nɔ ylɔ́ yě mɛ ɖěbǔ d'é kɔn ǎ. Publicité e ANC nɔ bló nú yě ɖo fí é ɔ́, è nɔ ylɔ́ mǐ d'é kɔn lɔ ǎ. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, è nɔ ylɔ́ tɔntín lɛ́ɛ d'é kɔn bó nɔ ɖu agɔ̌ ɔ́. Bɔ nú è má mɔ kwɛ́ ǎ lo ɔ́, è nɔ dó xɛsi yě ɖɔ è nǎ ɖe awu nú yě. Ɖěe yě ɖe gbɔn é nɛ́. É wɛ zɔ́n bɔ mǐ ɖɔ yě kún glá, yě kún ɖó xwe e ɖe awu nú tɔntín lɛ́ɛ ó. Má mɔ nǔ atɔn wɛ ná jɛ, ɖokpó ka ná nyí ɖagbe ǎ. Énɛ́. Ɖě do wɛ gbɛtɔ́ ɖo gbɛtɔ́ táfú wɛ. Matías kpódó Vicentia kpó kpó ɖo yě táfú wɛ gbɔn nɔví mǐtɔn Mawu kɛ́ɖɛ́ kpó ɖo yě gúdo lɛ́ɛ ɔ́, nyɛ ná glá bó ylɔ́ yě ɖɔ gbɔ ǎ. Ɖě do wɛ è ɖo yě táfú wɛ gbɔn é ɔ́, énɛ́. Nɔví lɛ́ɛ, xó nɛ́, han nɛ́, mi kɛ nu d'é wú. Cérémonie kwɛ́ lɛ́ɛ, délivrance kwɛ́ lɛ́ɛ, mobilisation, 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 mi kɛnklɛ́n, mi kɛnklɛ́n, mi kɛnklɛ́n, mi kɛnklɛ́n sín kwɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, nǔ e yě dó ɖo è nɔ dó wa lɛ́ɛ ɔ́, nǔ lɛ́ɛ nɛ́. 24 février sín xwe ɔ́, ɖě è ɖu ɔ́, énɛ́. Má sɛ́ photo e xó un ɖɔ din é, bó sɛ́ dó mi. Nya e mi ná mɔ ɖo tɛ́ntin mɛ ɖo photo ɔ́ mɛ é ɔ́, Vicentia sín nɔ nɛ́. Nɔ tɔn sín hǒxo wegɔ́ ɔ́, é wɛ ɖo photo ɔ́ mɛ. Mi ma mɔ bó ɖɔ gbɛtɔ́ tunwun gaan, bó ɖɔ Mawu xó ɖě, Mawu ɖě kún ɖo fínɛ́ ó. Hwi wɛ ji vǐ towe, wegɔ́ towe wɛ ji i. Bɔ é ɖɔ émí nyí Mawu bó wá nɔ Côte d'Ivoire bó gbɛ́ bó ɖo adingban e ma ɖɔ énɛ́ ɔ́ ɖě bó nú émí ná se ó. Bó wá xwé bɔ è bɛ̌ kwɛ́ dó jǐ towe bɔ a ɖu magie. Bɔ kwɛ́ e è nɔ dó bló amǐsa ná ɖo Gbanamɛ ɔ́, è blǒ territoire ná nú we, bɔ kwɛ́ énɛ́ è nɔ bɛ́ bǐ jó nú we, bó da asi nú we, bó louer síngbó 350 000 nú we ɖo Kútɔ́nú, ɖo Káláví bɔ a ɖ'é mɛ. Kpowun ɔ́ é vɔ, hwi lɔmɔ̌ ɔ́, a yǐ gbe bó ɖɔ Mawu wɛ. Mi kpɔ́n, nɔví lɛ́ɛ. Bonsoir ANC. Mi kúdó gbada. Mi kúdó azɔ̌. Sise wɛ blá. Wɛ blá bɔ nyɛ nɔ kanbyɔ́ nyɛɖée tɛgbɛ ɖɔ hwetɛ́nu nɔví mǐtɔn lɛ́ɛ ka ná hun nukún dó. Ɖó nǔ e ɖo wa nukún mɛ ta, bɔ è ma tunwun ɖɔ nǔ élɔ́ ɔ́ nǔ nyanya wɛ ǎ é ɔ́, tó ná ó se ɔ́, é nɔ lɛ́ mɔ ǎ. Ɖó nukún tɔn mɔ. Nǔ e nukún mɔ ayi nɔ kpɔ́n, bɔ nukún tɔn ba ayi tɔn kpɔ́n, bɔ é mɔ nǔ nyanya wɛ ǎ. É kpɛtɛ ka mɛ tɛ́ ɖíe mɔ un ka ɖe ɖíe ɖɔ mɔ̌ ǎ. Bónú mi jɛ nǎ ɖɔ din tó tɔn sí ɔ́, é ná din ma nukún ce mɛ jɛ ɖi. Nǔ ɔ́ wɛ blá, wɛ blá bɔ lě blá gbɔn lɔ é ci dɔ̌ ǎ. Nyɛ kpó wɛ kpó nǔ ǎ. Bɔ mɛ ɖě tíin bɔ è ɖɔ jɛ ké è ko wlán wɛ jɛ aɖu gbɛ, bɔ mɛ ɖě tíin bɔ è ɖɔ yɛ ná ji ǎ. Má sɔ́ ná ji ǎ. Bɔ mɛ e ko nyí mɛ e jɛ yɛ tɔn bó ko nyí vǐ sín mɛ lɛ́ɛ jɛ ná ɖu dɔkun, bó yɔ dɔkun mɛ. È blǒ kanmlɔ́ lɛ́ɛ bǐ xwí ɖó bɛ̌ bǐ nyɔ́ ɖɛkpɛ. Wɔ̌kúnú fɛ́n kó mɛ lɛ́ɛ aɖé ko mɛ nú yě. Bɔ Matín gbá xwé nɔví tɔn lɛ́ɛ bǐ. Bɔ yě bǐ ɖó kaɖé kɔn kpɔ́. Bɔ mi tɛ́ mi ka sa kaɖé mitɔn lɛ́ɛ bǐ. Dɔkun mi lɛ́ɛ ylɔ́ mi sa, mi sa, mi sa, mi sa, wá jɛ dɔkun ɖé bɔ mi sa dɔkun tɔn lɛ́ɛ bǐ. É ɖo nǔ wa gbɛ fí e ɖo sɔ́ jɛ mɔ̌ lɛ́ɛ kpɔ́n mɔ̌ ká mɛ ɖo ke. Nǔ wa ɖe fítɛ́ yɛ ka ɖe. Égbé din ɔ́, mɔ un ɖe bɔ un kpɔ́n, un kpɔ́n ká bɔ un sɔ́ un ɖɔ étɛ́ ka ɖíe. Étɛ́ mɔ? Un zé kɔ́ yi adaga mɛ. Mǐ sa xɔ yětɔn adaga mɛ ɖo nukɔn dɔn yě. Tó nyí Saint Enfant Jésus. Un zé kɔ́ cadre ɖé bɔ é kú bɔ un sɔ́ yi fínɛ́, mɛ bǐ wá. Bɔ un ɖo ée zé kɔ́ ɖó fínɛ́ bɔ yě ɖo amǐsa bló wɛ é ɔ́, un nɔ fínɛ́ káká bɔ un ɖɔ má yi ɖi sa yi kɔ́xota ɖó fí e un jɔ é ɔ́, afɔ ce ɖó mɔ̌to mɛ̌si mɔ wlɛ́ ɔ́ nɔ lín a? Abusú tɔn có é lín ká bɔ mɛ̌si e byɔ́ xɔ mɛ 10 heures é ɔ́, é wá tɔ́n 13 heures. Bɔ un ɖɔ má ɖi sa gbó é ɔ́, mɛ̌ un ka yi mɔ? Un jɛ xɔ́ntɔn jí kpɔ́n, mɛ wá gɔ̌n ce ɖɔ nɛ̌ mi fɔ́n gbɔn, mi fɔ́n ganjí a? Bɔ un ɖɔ un fɔ́n ganjí, nɛ̌ a ka ɖe gbɔn? Un dó gbe mɛ ɔ́, bɔ nǎ dǐn bɔ é ɖɔ émí tunwun mì din ǎ é. Bɔ un ɖɔ un tunwun we ɖě ǎ mɛ. Bɔ é ɖɔ ayi, mi jɛ ɖɔ dagbo xó mǐ ɖo zunzɔn mɛ ɖ'ayǐ ǎ é. Bɔ un ɖɔ ɛɛn, nyɛ ɖɔ xó nɛ́ ɖo zunzɔn mɛ ǎ. Bɔ é ɖɔ mi ɖɔ ɖ'ayǐ sín, bɔ un ɖɔ d'accord, d'accord. Zunzɔn mɛ sín agun ɔ́ jí wɛ un ɖe. Bɔ é ɖɔ ká jɛ din a? Bɔ é cí xwíí, bɔ zɛ dɔn. Mɛ nǔ e tɛ́ ka bló? É hɛn sáki. Bɔ sáki ɔ́, gannú ɖokpó gannú ɖ'é mɛ. Bɔ akwɛ́ 1000, bó kpó awu e dó é, bó kpó nǔ e ɔ́, non, c'est bizarre. É cí mɛ ná byɔ́ nǔ mɛ ta ɖo ɖɔ jí. É byɔ́ xɔ gbé, é mɔ aza ɖokpó, é ka aza ɖokpó, aza jaune bó kpó aza ɔ́. Bó yɛ mɛ mɛ gbɔn jí. Yě mɛ nɛ́ din ɔ́, un ka tunwun ɖ'ayǐ din ɔ́, égbé din ɔ́, é ɖɔ mɔ̌ wá kpɔ́n nukún tɔn mɛ, un tunwun i ganjí, bɔ é nya ɖěbǔ hwɛ nu ǎ, bó zɔ kɛ́ ɖěbǔ hwɛ nu. Égbé din ɔ́, é ɖó wá gba amǐsaxwé, bó kpɔ́n fí e agɔ̌ ɖu ɖe wɛ é. Bó nɔ hɛn gannú, bó nɔ hɛn sáki, bó nɔ gba agɔ̌ tɔn jí. Mɛ ɖé din ɔ́, hwɛ ka sɔ́ é ka ba sɔ́ é ka sɔ́ din é sixú sa nǔ ɖo gbla mɛ dú. Bɔ égbé din mɛ énɛ́ din wá agɔ̌ jí agɔ̌ jí bɔ bó ɖu ɖo agɔ̌ jí. Bɔ mɛ énɛ́ ka zé kɔ́ hwɛ tɔn, bó sɔ́ ná nyɔ́ nú we, hǎn tɔn bó ná nyɔ́ nú we. Bɔ ní gbɛ ɖě já ɖě ɖ'ayǐ ká bó xɔ zɔ kɛ ɔ́. Ɖě já ɖě ká bó nǔ wa bó yɛ ɖ'ayǐ. Hwenu wá bó fí ɖé mɛ e ɖɔ kpɔ́n mɛ énɛ́ din ɔ́, é ko ɖó 45 ans mɔ̌, bí 43 ans mɔ̌. Bó ɖo é ɖɔ 15 ans, bí 12, 13 ans, vivi wa é cí mɛ ɔ́. Ah, xwe lɛ́ kpo ɖi sí. Xwe tó tó bló kpó ayǐkúngban jí bɔ vivi wa é lo. É ko bló xwe 30 wa nǔ có vivi wa o. Bɔ gbɛjɛ ɖe. Bɔ yɛ comprendre lě yě sɔ́ yě sɔ́ dó nǔ mɛ káká ɖó ba énɛ́ mɛ, bó ɖo bɔ ɖé mɔ̌ yɔ, un comprendre nǔ ǎ. Mi kpɔ́n mi sú, mi kpɔ́n kwɛ́ zán fɛn din. Salle yě wá 700 000 nú salle. É wá ɖe bɔ salle ɔ́ 700 000. Bɔ gaspillage ka bló fɛn din ɔ́, nú a yi kpɔ́n, c'est des millions. É ka nyí kwɛ́ yětɔn wɛ, é nyí kwɛ́ yětɔn ɖ'ayǐ, yě jɛ gɔn ɖó ɖ'ayǐ wɛ lɔ a? Omi sɔ́ bó se mɔni, n ma jɛ ayǐ mɔ. O se mɔni lé, ayǐhɔ́ngbe tɔn lé, du n'importe quoi. Bɛ ɖo ali ami, awa ali mi. C'est quoi ça là? Hein? Bɔ ɖo fí mǐtɔn lɛ́ɛ tɔn húzú jijɔ ayǐ ɖɔ gbɔn alɔkpa bǐ bɛ́ gló. É ɖɔ bɛ nyí mǐ jɛ nyí kɛntɔ́ yětɔn, mǐ jɛ nyí wa ɖu yě wɛ. Au contraire, yě sɔ́ wɛ wa ɖu yě ɖe wɛ. Mawu ɖo wa ɖu mɔ̌ mɔ̌ a? É ɖɔ mɛ ɖé asɛ mɛ jɛ kélé lé Jezu wa mɛ tu wa jí, Jezu wa mɛ tu. Jezu ɖó Jezu wa yi wa yɛ ɖe a? É ti ɖó Jezu fɔ́n mɛ kúkú, é hun nukún tɔn nɔ, tó kú, é hun nukún tɔn nɔ, é hun tó mɛ, é bló lě bló, tɛ́ fi ka bló? Fí sa tɛ́ ka bló, mi Jezu tɔn tɛ́ ka bló? É wá dima kɛɖɛ. É wá dima zǎnzǎn, wá dima hwemɛ, wá dima gbada, wá dima, wá dima. Yǒ ɖi jɔ fífi jǐ fí a wɛ. Yǒ ɖi fɔ́n ɖi a wɛ. Tɔ́nti lɛ́ɛ ɔ́, nyɛ ɔ́ ɖo tɛn yětɔn mɛ zán dó awu ɔ́ ǎ. È ɖe tó ɛkún ɖo awu ɖě nyí yě mɛ kan dó ǎ, ɖó ɖě sɔ́ ma dó ǎ yě. Mɛ ɖé kpo lɛ́ɛ nǔ e ɖɔ. Mɛ ɖé kpo wɛ nǔ e ɖɔ. Mi ali ɖě jí a? Mi fó nǔɖé a? Mi mɔ nɛ́. Yě ma esclave nɛ́. Ní Jezu bɔ esclave mi ɔ́, ça fait le problème. Mama ɔ́, yě ko gbla xɔ tɔ́ ce gěfí bɔ mɛ kpé mɛ yě ɖɔ xó ka byɔ́ mɛ hwe ɔ́ nú ɖe ɔ́. Égbé din é ɖó 47 ans. É ɖe 47 ans sín 13 ans sín 47 ans mɛ ɔ́, a mɔ nabí gbé ya? Au moins 32 ans. 32 ans, 32 ans kɛ́ɖɛ́ ya. 13 ans sín é ɖó 34 ans. Tí o gbɔn wá jɔ. Ó 34 ans tí o gbɔn wá jɔ. Bɔ din ɔ́, 34 gbɛ bɛ nyí ɖe. Égbé din gbɛ tɛ́ ka húzú n'i? Au contraire, é lɛ́ hɛn gblé ɖi. Bon, on a tout dit. Mais sous ka nɔ mɔ bó ɖo kúkú ka ɖo mi kú ɖo mɔ, mi kú ɖo se o. Mais qu'est-ce qu'on peut faire? Ama ɔ, ayi to sɔ un ɖo awu mi gbé, un ɖo awu mi sɔ, Ɖaxó bí égbé, ɖaxó bí sɔ mɛ bí a jɛ kpo jɛ kpo gblu zɛzɛ kɔ zala. Mi ka ɖe ŋɔ nɔ mɛ a? Mɛ mɔ mɛ ko mɔ é sɔ égbé din abǐ ɔ́ é sɔ mɔ ti ǎ. Yě mɛ amɔ lɛ́ɛ ayi tɔn ko te mɛ ko mɔ ayi. Yě mɛ amɔ lɛ́ɛ ayi tɔn ko te mɛ ko mɔ ayi. Mɛ égbé din ɔ́, mɛ fí mɛ gbɔ ɖe yɔ ɖɔ Vicentia ví lɛ́ɛ yɔ. Ée sɛ́tɔ́ Vicentia sɔ mɔ̌ ɔ́, è ma ko délivrance ǎ. Parce que sɛ́tɔ́ ɖi a sɔ́ bɛ́ délivrance ǎ. È sɔ́ xó tɔn ɖɔ a sɔ́ bɛ́ délivrance ǎ. Bɔ kɛ ɖɔ é ké na kú ɖé mɛ, na kú ɖé, kpɔ́n nǔ e ɖɔ é ɖe lɛ́ɛ, n'importe quoi lɛ́ɛ. Mi mɔ, mi tunwun nǔ kpácá mi ɖo xɔ mɛ ya mɛ. Mi kpɔ́n ɖě to ɔ́ xú gbɔn ɖíe. Mi kpɔ́n ɖě to ɔ́ xú gbɔn, mi mɔ ɖě kwɛ́ hán gbɔn to ɔ́ mɛ. Mi kpɔ́n wǔvɛ́ mɛ to fí ɖokpó ɖé. Tají ɔ́, mi kpɔ́n wǔvɛ́ mɛ yi. Gbanamɛ e ko vider mɛ, mi ko vɔ nǔ mɛtɔn bǐ, lobo ko ɖu kwɛ́ tɔn bǐ, mi kpɔ́n. Mi kpɔ́n, mi kpɔ́n nǔ e jijɛ wɛ é. Bɔ din ɔ́, è nɔ ɖɔ sɔ, è nɔ bló faux promesse, faux promesse, faux promesse n'i. Faux promesse. Bɔ akwɛ́ ce yɛ wúná wúná. Bɔ kwɛ́ énɛ́ din ɔ́, ée è zán million mɔ̌kpán din é ɔ́, ko yi ǎ. È nɔ sɔ́ groupe de jeunes de 10 personnes, de 20 personnes, lobo kplá yě jɛ gleta xɔ bó xɔ hectare ɖé, lobo xɔ machine jɛ xá xɔ jɛ xá, bó ɖɔ gleta mi bló fí ɖó, bá lɛ gle bɔ ya húzú mi a ɖu. Nǔ vɔ ɖé mɛ din ɔ́, c'est quelque chose, non? C'est quelque chose, non? Bɔ è si ɖó idée positive ɖé, idée ɖagbe e ná kplá mɛ nukɔn, bó ná sɔ́ mɛ sɔ́ sú é ɖě ɖě gbɔn mɛ ǎ. Awǒvi nɛ́ wǎ, awǒvi jɛ́n nyí wǔ mɛ. Nǔ bǐ ɔ́ ɖě xɛ ɖo awǒvi ɔ́ sí. Nǔ ɖagbe ɖě ma tíin bɔ è nɔ bló kó mɔ gbeɖé kpɔ́n nɛ́. Nǔ ɖagbe ɖě gbɔn ɖě gbɛ fí bɔ è nɔ bló kó mɔ ǎ. Bɔ din ɔ́, è sɔ́ kwɛ́ bó gaspiller kwɛ́. Parce que jɛ ɖě có mɔ ǎ jí. A mɔ xó e vǐ étɔn ɖɔ lɛ́ɛ é. Má yo, má yo, gbanɔ mitɔn wɛ. Mi ɖu ká bó kú d'é mɛ. Mi ɖu ká bó kú d'é mɛ. Hú nǔɖuɖu wɛ nɛ́. Hú nǔɖé bɔ nǔ ɔ́ din ɔ́, é ɖó dɔkun mɛ afɔ bɔ ɖuɖu wɛ gbɛ mɛ nɛ́. Bɔ mɛ lévo ka jí ya ká bó kú d'é mɛ. Bɔ é jɛ ká ɖu dɔkun ká bó kú d'é mɛ. Bɔ mi ɖɛ̌ mi se mi ɖésú, yě si mi kún se audio ɖé kpɔ́n din ó a? Yě si mi kún se kpɔ́n ó a? Bɔ din ɔ́ xó tɛ́ ɖɔ mi ɖe ka din? Sɛ́ ɖó blá wǔ nú nyɛ kpó, ɖó blá wǔ mi ká bɔ nɔví ce nɔ mɔ è kpó ɖ'é mɛ fínɛ́ nɔ kpɔ́n ká bɔ nɔ se kwasala. Surtout ba mi gbɔn mɛ kpó ɖ'é mɛ ka ya mɛ wú alɔ fata ná lɛ́ɛ é ɔ́. Bó ná gbɔn fata ná lɛ́ɛ é ɔ́, yě kpó ɖ'é mɛ kpɔ́. Égbé din mɔ gbɔn mɛ ná kplé mɛ ɖěbǔ ɔ́, sín do wɛ kó ɖó jijɔ lɛ́ɛ ɔ́ mɛ. É lɛ́ kplá axi lɛ́ɛ. Kpɔ́n hwenu e ba xɔ afi ɔ́, bɛ́ axi lɛ́ɛ nɔ ná. Axi lɛ́ɛ nɔ ée da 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 bɔ é tá hun nukún. É tá mɔ kwɛ́ ce bló gaspillage ná lɛ́ɛ ɖe. Mi fɛ dó ko nɔví tɔn, Mati nɔví lɛ́ɛ wɛ a? Fífi nɔví lɛ́ɛ, kútu nɔ jɛ wɛ, túnu jɛ. É nɔ kplá yě dě mɛ ɖo akɔ o. Bɔ yě tɛ nɔ kplá axi lɛ́ɛ wá. Yě kplá axi lɛ́ɛ, mɛ yi axi mɛ tú lɛ́ɛ. Abɔ mi kpɔ́n fífi nɔví lɛ́ɛ, mi ka sɛkpɔ́ Dagoví lɛ́ɛ kpɔ́n. Non, yě sɛkpɔ́ yě ǎ. Fífi nɔví sín nɔví ɖa mi ka sɛkpɔ́ Dagoví, yě sɛkpɔ́ gbeɖé kpɔ́n ǎ, bɛbɛ. Ɖó è tá mɔ kú jɛ wú. Ɖó axi lɛ́ɛ nɔ sɛkpɔ́. Bɔ axi lɛ́ɛ nɔ kplá. Et donc c'est sûr que vraiment, nyɛ kpɔ́n káká ɔ́, ɖě jí mi ɖɔ xó yě gbɛ́ bɔ a comprendre ɔ́, bá tunwun é jɛ́n nɔ nyí souci nyɛtɔn. Parce que kpɔ́n xɔxɛ́ xóxó lɛ́ɛ nì. A ɖě bá sɔ́ ɖó kpá títí azɔ̌ gblé. Kpɔ́n mɛ ɖě ɔ́, kókó nɔ asú wɛ é da, é tɔ́ kpɔ́n te kpɛɖé wú xɔxɔ́ dɔn. Kpɔ́n xɔxɛ́, hwenu e gblé bǐ sé din tɛ́ vǐ kó ɖu. Kpɔ́n ɖě bí a ɖo. Xɔxɛ́. Xɔxɛ́ hwenu bí a ɖo din, bɔ vǐ kó asi kó ɖu nǔ. Amɔ̌ a kplé kwɛ́ kpɛɖé lóo, un se ɖɔ a kplé kwɛ́ kpɛɖé, a gbá xwé gbá nǔ lɛ́ɛ, a kplé kwɛ́ kpɛɖé. Mɛ lɛ́ɛ, nyaví towe lɛ́ɛ dín bɔ nyaví towe lɛ́ɛ bɛ kplé. Ɖó nyaví towe lɛ́ɛ dín bɔ xɔ kaɖé xɔ kaɖé bó gbá. Akwɛ́ ɔ́ bǐ wɔn yi hwɛ nɛ́. Tu es intelligent, tu es un peu intelligent. Hein? Gɔ̌ lɛ́ɛ nɔ lɛ́ dó fínɛ́ bó ɖɔ mì bó bɔ yě tɛ nyí tɔntin ví lɛ́ɛ bó nyí bɛ nyí tɔntin lɛ́ɛ yɔ. Gɔ̌ lɛ́ɛ nɔ lɛ́ dɛ̌ ka ɖě agbɛngbɛn ka ɖe. Mɛ gbazɔ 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 lɛ́ɛ ɖe nɛ́ ka wá gbɔn. Hein? Bɔ jɛjɛ kpɔ́n mi káká mi ka bí bɛ́ glɔ́n yɛn nɛ́. Mɛ sɔ́ mi dó nǔ wa ná fata. Bó dɔkun jɛ fata chaque jour du fait. Maman ɔ́, délivrance. Bɔ xɔxɔ hwɛ dó kanmɛ lɛ́ɛ sín xwé dɔn mi wɛ a? Hein? Tɔ́dí lɛ́ɛ dó kanmɛ lɛ́ɛ sín xwé dɔn bó dó afɔ bɔ ti wɛ a? Abǐ tɔ́dí lɛ́ɛ ka hwangba, abǐ hwɛ wa, abǐ hwangba. Tɔ́dí lɛ́ɛ dɔn kwɛ́ xɔ wa. Tɔ́dí lɛ́ɛ ɖo adingban nú togun ɔ́ a? Tɔ́dí lɛ́ɛ ko yi 13 000 dó ya bó jégélé, mi sɔ́ mi ko du, bó ɖɔ xó nú kwɛ́ wa. Tɔ́dí lɛ́ɛ wá jégé bɛ̌ avɔ, lobɔ è cí akwɛ́ 10 000 nabí ɖé, 10 000 nabí ɖé, lobɔ gbɛ̌ ɖě sɔ́ fɔ awo jɛ gblogblo jí a? Tɔ́dí lɛ́ɛ wɛ a? Ajotɔ́ lɛ́ɛ tɔ́dí lɛ́ɛ wɛ a? É mɛ ka wɛ. Mi yɛ xɔxɔ́ mi nɔ gba yi. Wá ɖó tɔ́dí lɛ́ɛ gbé. Mi xɔ xɔ mitɔn gbá é. Wá todín lɛ́ɛ wɛ, todín lɛ́ɛ, todín lɛ́ɛ, todín lɛ́ɛ. Mɛ̌ ka adingban ɖó nú togun ɔ́ wɛ? Mɛ̌ ka togun ɔ́ hɛn gbá wɛ? Mɛ̌ ka ɖo yoɖu wa togun ɔ́ nukún mɛ? Mɛ̌ ka ɖo vǐ jɛ togun nukún mɛ? É todín lɛ́ɛ wɛ a? Abǐ hwɛ sú Vivi kpódó Matíɛ kpó wɛ? Mɛ̌ ka vǐ lɛ́ɛ mɛ bǐ gɔ́n dɔ̌ ɖo fínɛ́? Matíɛ ɔ́ tunwun ɖě xwí te bo mɛ bǐ gɔ́n dɔ̌ wɛ. Todín lɛ́ɛ mɛ bǐ gɔ́n dɔ̌ wɛ a? Mi ní ta bó ɖɔ xó bó. Asúkɔsúkɔ lɛ́ɛ mi ɖo awu tɔn bó ɖo awu nú yě. A ka ɖo awu nú yě, wǎ kpɔ́n nyɛ ké a ma jí awu dó túmɔ lɛ́ɛ wá yi. Nɔví towe bǐ ma jí awu dó din. Todín lɛ́ɛ kpó xó ɖɔ xó víví ɖé, a ɖɔ xó ɔ́, é dɛn ná bló xó ɔ́ ɖó, bó ɖɔ togun ɔ́, ɖɔ xó ɔ́ bló, bló xó ɔ́ ɖó, ɖɔ togun ɔ́, bó to gbɛ kpɛ kpó hɛn alɔ te nú we wɛ. Ba fó bó ɖo mɛjɔmɛ kúkú bló wɛ. N'importe quoi. Má nyí xó lɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́ ɖíe ǎ. Bɔ Vicentia ɖó awɔnnu lɔ bí, awɔnnu gblɛlɛ, awɔnnu juan. Agun étɛ́ ɖɔhun? Ní fí ɖo títɔn sín mɔ mɛ ɖɔ bó ɖo mɛ lɛ́ɛ harceler wɛ bó ɖo kwɛ́ byɔ́ wɛ, alors que è zě kwɛ́ bó ɖo live yi sa live mɛ ɖo togúdo togúdo, bó ɖo salle de fête salle de fête gbɔn wɛ, bó ka ɖo mɛ lɛ́ɛ harceler wɛ fí. Mi mɛ e ɖɔ émí kpo ɖo Dagovi nyɛ ɖo Vicentia gúdo lɛ́ɛ ɔ́, mi wá kplé ɖó kó wá kpɔ́n nǔ e jlɛ́ kwɛ́ mitɔn ɖe ɔ́. Hǔn gbɛɖuɖu nɔ jló midɛɛ lɛ́ɛ ǎ. È ɖo akwɛ́ ɔ́ nɔ bló mɛ ɖó bɔ è nɔ nyɔ́ kpɔ́n wɛ. Akwɛ́ gbɔn mɛ élɔ́ wú din káká mi wá kpɔ́n ɖě awɔnnu tɔn ka cí duan tonusú ɖɔhun ɔ́. Awɔnnu wá kpɛn avɔ kpó ɖɔhun, awɔnnu avɔ kpó ɖɔhun bɔ mi kpɔ́n ɖě cí ɔ́, có make-up kpó kwɛ́ e zán fínɛ́ din káká ɖó éyɛ́ wú din ɔ́ nɛ́ có é ka ɖi é ka hwɛn gbě ɖo te lɔ ɔ́ a? Mi ɖo nǔ mɔ wɛ din a? Bɔ din è ɖɔ mi yá bló délivrance. Wezun e jí mi mɔ ɖě Vicentia mi harceler wɛ gbɔn bɔ mi ní yá bló délivrance bɔ cérémonie sin ɔ́, agɔ̌ ɖu gbé wɛ é xwe mɛ. Agɔ̌ Pâque kwɛ́ kplé gbé wɛ é ja, mi yá kpɔ́n. Ogblanmɛnu e nyí, Dagovi e nyí, mi yá kpɔ́n vidéo élɔ́ bó wá kpɔ́n nǔ e jlɛ́ kwɛ́ mitɔn ɖe ɔ́, nǔ e kwɛ́ mi já yi bló délivrance ná ɔ́, din ɔ́ akwɛ́ mi já yi bɛ́ jó n'i ɔ́, nǔ e é já lɛ́ yá bló ɔ́, mi lɛ́ yá kpɔ́n. Ɖě nyí ɖɔ midɛɛ lɛ́ɛ ɔ́, tagbɔ kú ná mi se nǔɖé nɛ́, bɔ cerveau mitɔn nɔ mɔ nǔɖé ǎ, ayi mitɔn nɔ mɔ nǔɖé ǎ, bɔ è sɔ́ cerveau mitɔn lɛ́ɛ dó agaságo mɛ bó sú, bɔ mi nɔ mɔ nǔ ǎ kabǐ ayi mitɔn ko nɔ mɔ nǔɖé ǎ. Mi wá kpɔ́n ɖo fí, é kan mi. Vicentia Chanvoukinɛ Dagbo gbɔn lanmɛ tɔn kpó ahwan tɔn lɛ́ɛ kpó ɔ́, è ja ɖó bǎ nú yě ɔ́, hwɛ e nɔ dá nú, c'est-à-dire, ils ont commis un crime contre l'humanité. C'est-à-dire, assassinat yětɔn ɔ́, haut débit wɛ quoi. Un tunwun ɖě ná expliquer gbɔn ǎ. Hwɛ ɖě ná dá nú mɛ élɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, bɔ un nɔ kanbyɔ́ nyɛɖée ɖɔ jlé que est-ce que mǐ ɖó togán ɖo to élɔ́ mɛ bɔ é ka ɖo nǔ lɛ́ɛ se wɛ bó ɖo nǔ lɛ́ɛ mɔ wɛ a? Gbɛtɔ́ nɔ ɖo azɔn jɛ wɛ lě bó nɔ hɛn kwɛ́ ɖě ná zé wé xɔ atínkɛnkwín kpɔ́n ɛnɛ bó ná ɖu ná. É nɔ ɖo alɔ tɔn bɔ é nɔ gbɛ́ bó nɔ ɖɔ cérémonie émí ná yi bló, cérémonie ná hwlɛ́n émí gán, bɔ Vicentia nɔ ɖo ní yá ní yá ní yá ní sɔ ní sɔ ní sɔ ɖɔ wɛ. Bɔ mɛ énɛ́ ɔ́ ná bɛ́ kwɛ́ ɖě ná xɔ amasin bó ná nu ná bó ná yi bló cérémonie ná. Azǎn ná yi azǎn ɖé ǎ kpɔ́n mɛ ɔ́ ná kú ɖó négligence santé tɔn tɔn wútu. Mi zé mémé mitɔn azǎn nabí ɖíe tɔn énɛ́ ɔ́, Vicentia e cɛ nɔ nylá dó nɔ. Ní yá ní yá fɔ ní xo yɔ ní yá bló cérémonie akwɛ́ ná tɔ́n. Bɔ mémé mǐtɔn énɛ́ bló opération bó lɛ́ kɔ wá. Au lieu ɖě ná nɔ xwé gbe bó nyi sun bó ná mɔ tɛn bó mɔ nukúnnú ganjí ɔ́, Vicentia ɖo mɛ harceler wɛ gán lě bɔ mémé mɛtɔn ná ɖó suúlu bó ná bɔ nukún ná kún te ɔ́, é bɛ́ wezun fíí bó yi dɔ̌n é ɔ́, nukún bǐ gblé bɔ é wá xwé. Vǐ ɖo azɔn jɛ nú mɛ wɛ lě bɔ è hɛn ɔ́, è nǎ sɔ́ kwɛ́ ɔ́ bó sɔ́ yi adotóxwé bó gbɔ azɔn ná nú vǐ, bɔ Vicentia ná ɖɔ yá cérémonie afɔ ní xo yó nu. Vicentia, ní è nǎ ɖó kú hwɛ wɛ è nǎ ɖó nú we, ɖó nǔ e jlɛ́ a ɖe ɔ́, crime nǔ e jlɛ́ a ɖe ɔ́, a dǎ wamɔnɔ lɛ́ɛ. Akwɛ́ ɖě è nǎ zé bó ná relancer yěɖée lɛ́ɛ ná ɔ́, yě mɔ kwɛ́ kpɛɖé bó ná relancer activité yětɔn lɛ́ɛ ná ɔ́, è nǎ ɖɔ éo, è kplɔ́n nukún ɖó wɛ ɖɔ Mawu ɖɔ émí jló ná ná kwɛ́. È nyí Mawu anɔ̌nɔ, Mawu lǎjɛtɔ́. Nǔ e wa ɖe ɔ́, Vicentia, a nǎ si wá sú axɔ́ tɔn a? Vǐ élɔ́ e é tunwun ɖɔ lǐndɔn émítɔn é dɔn nú awǒvi bɔ awǒvi wɛ émí lɛ́ɛ ná sɛn, bɔ é dɔn mɛ lɛ́ɛ dó ahwan yětɔn, ahwan tɔn mɛ. Bó mɔ ɖɔ émí lɛ́ɛ vivɔnu émí lɛ́ɛ tɔn, émí lɛ́ɛ ɔ́ ké, émí kún ɖó fɛn ɖagbe ɖé, émí ɖokpónɔ kún ka ná yi ó. Émí ná xo adǎká káká crime ɖě vǐ élɔ́ ki commettre wɛ ɔ́, é ná si nɛ̌ fɛn tɔn ná cí, é ɖésú ó tunwun. Bɔ vǐgán Mathias nukúntɔ́tɔ́ nukúngbégbé azǐngbégbé ɖɔhun ɔ́, a cautionné bó ɖo vǐ élɔ́ protéger wɛ bɔ mi ɖ'é wú bó ɖo dǎká xo wɛ. Mi tunwun ɖɔ Mawu tíin mɛ, Mawu tíin. Kɔ́kɔ́kɔ́ kɔ́kɔ́kɔ́ ɖo allumons nos cerveaux. Dó gbe nú gǎn kpó ahwan kpó mɛ. Ɖɔ é ná cɛ nú mi, mi kú dó xó. Mi kú dó wǔvɛ́, mi kú dó xomɛsin. Mawu mavɔ mavɔ ná ɖó alɔ akɔ́n jí nú ɖokpó ɖokpó mǐ bǐ tɔn. Ɖó élɔ́ lɛ́ɛ e ɖo mimɔ wɛ bó ɖo sise wɛ ɔ́, xomɛ ná sin mɛ. Dadá Yelóyinsɛ́, nɛ̌ a ɖe gbɔn? A ma ɖo ganjí a? Nyɛ mɛ e ɖo fí bó ɖo xó ɖɔ nú we wɛ ɔ́, gbɛtɔ́ titewungbe nukúnɖéjí kpó nyɛ kpó ɖo xwé ɖokpó ɔ́ gbe. Bɛ́ xwe tomɛ, bɔ asi tɔn ka ɖó awalɔ ɖé, é nɔ zán kwɛ́ wuyawuya. Nyɔ̌nu ɔ́ ka ɖo adɔgo, ma ji ǎ, ma gbɔ ǎ, bɔ súnnu ɔ́ xwe tomɛ bó mɔ ɖɔ mɛxó kpó mǐ kpó ɖíe ɖo xwé gbe, bó confier 400 000 nú mì, bó ɖɔ émí confier famille émítɔn nú nyɛ ɖ'é jí ɖɔ émí xweyǐgbe mission de 2 semaines. É yi 2-3 jours après ɔ́, cérémonie gɛngɛn ɖě tɔ́n, 120 000 ɖě tɔ́n, é lín ǎ. 130 000 e ɖɔ mǐ ní zé jó ɔ́, é lɔ tɔ́n. C'est que en une semaine ɔ́, cérémonie e tɔ́n ɔ́ hwe ǎ. Gɔ́ nú ɖě ko ɖe bɔ un ɖó ná bló ɔ́, j'ai dépensé au moins 320 000 francs ɖo mɛ ɔ́ sín kwɛ́ mɛ, bó ɖo nukún ɖó kwɛ́ ɖěvo wɛ. Bɔ semaine e mɛ un zán kwɛ́ ɔ́, semaine ɖě jɛ fínɛ́ ɔ́, nǎwe ɔ́ vǐ nú jɛ wiwe jí zǎn gan 2 mɛ, bɔ é wá bó wá xúxú hɔn nú mì que ça ne va pas. Nǔ ɖě wá mì gbe nɛ́ gbe ɔ́, zǎn gan 2 mɛ ɔ́, é da ayihún ǎ, bɔ un sún kpakpakpakpa káká, ɖě nǎ bló gbɔn ɖe ǎ, bɔ un ka ɖó ná zé kplá nyɔ̌nu yi dotóxwé. Kwɛ́ kpo sɔ́ yi 100 000 ǎ, mǐ ní ɖɔ Mawu xó. Bɔ mǐ yi dotóxwé. Mǐ yi dotóxwé ɔ́, mǐ nɔ dɔ̌n káká bɔ ayǐ hɔ́n, nǎwe ɔ́ ji vǐ ǎ. Káká bɔ é xo 16 heures ayǐhɔ́ngbe tɔn, bɔ è kpɔ́n ɛ bó ɖɔ ɖé è nǎ wa azɔ̌ n'i. È nǎ wa azɔ̌ n'i. Bɔ un kan ɖo anyi ta ɖo Bamako. Fítɛ́ nǎ gbɔn bó mɔ kwɛ́ mɛ tɔn bó zé ɖó tɛn tɔn mɛ? É ɖó ɖɔ ɖé zǎn kú dó ǎ, zǎn è ɖǒ ná wa azɔ̌ n'i gan e mɛ è ɖɔ nú mì, è ɖɔ mǐ sɛ nǔ lɛ́ɛ bǐ xwlé ɖɔ è nǎ wa azɔ̌ nú nǎwe ɔ́. Mi gbɔ, nǔ ɖě gban ná mɛ jlɛ́ ɔ́, nǔ ɖě gban ná mɛ jlɛ́ ɔ́. Xó towe mɛ lín ga. Xó towe mɛ lín ga. É fá. É nyí jɛ ní è kán gbe ɔ́ gbe ǎ. É nyí jɛ ní è kán ǎ. Un ɖibla xá nǔ. Cóbɔ mavɔ mavɔ wá húzú gbɔn alɔkpa ɖé. Mǐ ko ɖibla gbɔ hwenu. Ɖó è ɖɔ autrement kún sɔ́ ɖe ó, vǐ jɛ́n ná, opération jɛ́n ná bló n'i nǎweví ɔ́. Súnnu ɔ́ ka zé kwɛ́ jó cóbó ɖidó. Ɖěe kwɛ́ ɔ́ ka nyí gbɔn ɔ́ nɛ́. Mi gbɔ mɛ. Mi gbɔ Vicentia Tchranvo Kini kpó vǐgán kpó. É ná hwedó yě ǎ. È ɖo axó tobútobú élɔ́ bó ɖo nǔ tótóbú élɔ́ ɖó wɛ có yě ɖo plaisir yětɔn mɛ. Frère JC ma ɖɔ xó din bó ɖɔ ɖé hǒví lɛ́ɛ tɔn wɛ jǎwe a, hǒví lɛ́ɛ tɔn wá yi din ɔ́, Vicentia tɔn lɔ ná wá ɖo 18 avril. Donc nǔ e sín gan wɛ é fɔ́n tɛgbɛ bó ɖo ɖiɖó wɛ lɛ́ɛ nɛ́. Bó tunwun ɖɔ ɖé nǔ ɖěbǔ tlɛ ɖo jijɛ wɛ ɔ́, yě ná bǐbɛ́ wá wɛ bɔ yědɛɛ ná ɖo gâchis bló ná wɛ. Mi ná mɔ, é ná hwedó mi ǎ. Oui, tata Françoise de Mali. Mi kú dó gbada mɛ. Nǔxó ɔ́ se wɛ nyɛ ɖo asin ɖibla kɔn dó mì ɖo fí din. Vǐ ɔ́ nɔ wa bǒ ɖé alɔkpa ɖé ɖo fínɛ́ bɔ é sín plaisir ɖě é ná bló, gâchis ɖě é ná bló, gaspillage ɖě é já bló é wútu bɔ nyɛ gbɛtɔ́ sixú bɔ è bɛ́ kwɛ́ é jó n'i. Ényí zǎn énɛ́ ɔ́ mɛ ɔ́, gan énɛ́ ɔ́ mɛ ɔ́, alo zǎn mɛ wɛ è ɖǒ ná bló opération, ényí ɖɔ jlé que mi ma yá wǔ mɔ alternative ɖěvo ǎ, bɔ akwɛ́ énɛ́ ɔ́ ɖě mi zán hwe énɛ́ ɔ́ nu bó bɛ́ jó nú Vivi, bɔ é zé yi bló plaisir ná ɖo Dubaï bó yi bló gaspillage ná ɔ́, akwɛ́ énɛ́ ɔ́ sín zǐnzán sín gan énɛ́ ɔ́ xo bɔ mi ma yá wǔ mɔ dó gan mɛ ǎ. Nǔ e ɖɔ é ɖe lɔ, vǐ e ɖo adɔgo nú énɛ́ ɔ́ din ɔ́, é hɛn ná perdre vǐ ɔ́ bɔ é ɖésú ɔ́ sín gbɛ ná cí zo. É jɔ nabí ɖé nabí ɖé, é sɔ mɔ̌ lɔ cóbɔ vǐ ɔ́ kú bɔ nɔ kú apwépwé. Bɔ égbé din ɔ́, nɛ̌ conscience mitɔn ka ná bǐbló gbɔn nú mi wɛ égbé din? É ɖe kpɔ́kpɔ́kpɔ́ mɛ. Nyɛ mɛ fí ɔ́, é gbó mì bɔ un vivre. Bɔ gbɛtɔ́ ɖo azɔn jɛ wɛ lě bɔ akwɛ́ e è nǎ sɔ́ yi dotóxwé ná, un sɔ́ bó yi ɖo cérémonie rattrapage, bó xɔ gojǐgbá, xɔ 18 avril ja bɔ è ɖɔ kwɛ́ ná wá 18 avril. Bɔ gbɛtɔ́ ɖo azɔn jɛ wɛ lě bɔ un si sɔ́ kwɛ́ bó sɔ́ yi dotóxwé ná, bó yi bló analyse 21 000 yǎyá, bó ka bɛ́ 100 et quelques mille, 200 000 bó rattrapage bó cérémonie bló ná wɛ. Bó ɖo gbɛtɔ́ kpɔ́n káká bɔ gbɛtɔ́ kú. Nɛ̌ un ɖɔ nú mi din bɔ gbɛtɔ́ kú. Akwɛ́ énɛ́ ɔ́ yí wɛ Vivi ka ɖe, é ka nyí ɖɔ nǔ ɖé bló ná wɛ ɖe, nǔ jɔ nǔ ɖé bló ná wɛ ɖe bɔ é já lɛ́ kɔ ná mi, é to ɖɔ bli ɖé kún ɖe o, bɔ é kún ɖo bli ná yí wɛ o. Vǐ énɛ́ ɔ́, cɛ kwɛ́ wɛ é bɛ́, bɔ dǎka ɖě xo ɖo gbɛ élɔ́ mɛ ɔ́, vǐ énɛ́ ɔ́ tunwun ɖɔ jlé xó émítɔn ɔ́, é kó fó, xó ɖě kún ɖe nú émí ó, bó dó gǎn d'é wú wɛ. Dǎka ɖě Vicentia xo, é cɛ ɖě gba é ɖe ɔ́, xwétɔ́xwénɔ lɛ́ɛ tún xwé égbé din bó ɖo hihɔn wɛ ɖó axɔ́nu. Nú plaisir yědɛɛ lɛ́ɛ tɔn, yě gbɛ́ ɖɔ gbɛtɔ́ ní kú ǎ. Walɔ e gǎyǐmá lɛ́ɛ nɔ zán pɛ́pɛ́pɛ́, yě sixú xo we ɖu bó yí kɔ́ sín así towe bɔ hwɛ bló crise bó kú, é kan yědɛɛ lɛ́ɛ ǎ. Yědɛɛ lɛ́ɛ ná bɛ́ kwɛ́ ɔ́ bó yi bló nyí sa life. Walɔ pɛ́pɛ́pɛ́ ɖo Vicentia sí bɔ é ɖo mɔ̌ bɔ è jó é dó nyi te bɔ é ɖo to élɔ́ mɛ bó ɖo nǔ jlɛ́ wɛ. Ayǐhɔ́n gbɛ ná da. Nú ɔ́ blá wɛ mɛ, mi jɔ xó jɔ xó nɔ blá wɛ. Ɔ́ blá wɛ bɔ tɛ nyɔ́ sí la tɛ nyɔ́ kpɔ́n lɔ. Et ça énerve même, ça énerve. Mi mɔ a, kpɔ́n bourgeois, akwɛ́ nɔ gbɛ́ mɛ ɖě fínɛ́. Étɛ́ kɔn wa? Eya tata yětɔn ná jí ké yě sa Sodabi. Kpɔ́n boutique toto hɔn te byɛ́ sú. Tata yětɔn ná sa Sodabi. C'est des moqueries. Eya ná jí ké mobilisation. Yà wá yi gé ja sɔ ná. Égbé din ɔ́ un ɖo fí e è nɔ gán mɔ̌to ɖe, bɔ un mɔ ká ɖokpó dín, bɔ è wlán paroisse Akpákpá Nettoyer hǔn, bɔ é nyí Céleste tɔn. Ká blanc wɛ, blanc propre. Bɔ we ɖ'é mɛ. Bɔ we ǎ, é mi ɔ́ sɔsɔ ɛnɛ. Mi tɔ Kiss 24 ɖó ká sí. Mi jɛ tɔn yi xɔ hwenu e ɔ́ commerce bó ná. Etɛ́ tu dǎgbó fí kó tɛ́ tu xɔ ká lɔ ǎ, bó bló compagnie ǎ. Mawu lɔ ka nyɔ́ xomɛ. É awa ɖó hɛnhɛn ɔ́, ká nɛ́ lɔ ko yi sú. Atɔ́ yi xɔ bɛ́ compagnie nɔ bǐ ko sú bɔ xwé nɛ́ ko wá yi. Bɛ́ lɔ mɛ ɔ́ nɔ wě jí ko wa nǔ bǐ wě jí. Non, mais Vicentia, elle est mauvaise. Bon, é sin xomɛ dó mɛ. Mɛ é sin xomɛ dó. Ní ba é sɔ́ xomɛ sin dó e tó mɛ, bó nya blá. Adɔgo tɔn e tó mɛ ná blá, bó nya téńtéwún. A sɔ́ adɔgo ɖó e tó mɛ bó blá. N'importe quoi. Kpɔ́n, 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 kpɔ́n. É ɖu Mati tɔn din é ɔ́, azǎn mi ka bló din. Bɛ́ kúlɛ́ ɖu nɔví tɔn hǒxo lɛ́ɛ tɔn. Babi ɔ́ jɔ xó dó bó. Avɔ mɛ yɛ ɖɔ ayǐ. Ée sɔ́ akwɛ́ ɖ'é jí wɛ ɔ́, súnnu ɖe wá fínɛ́ hǔn. Súnnu ma ɖe wá fínɛ́, è da súnnu ɔ́ wɛ hǔn. Nyɔ̌nu wɛ da súnnu ɔ́ hǔn. Vicentia da súnnu nú nɔví tɔn lɛ́ɛ. Mama e to wɛ jɛ ká awɔnnu énɛ́ súnnu ɖě kún si sɛkpɔ́ ó jí. Súnnu ɔ́ gbɔ sɔ́ kɔ ɖó zɔ jí. Awo mɛ ɖě ɔ́, é wlí hǒxo wegɔ́ ɖó gǔdo ayǐ. É wlí ma ɖó ma é wlí ɖo nukɔn ma nɛnɛ́ ɔ́, awɔnnu ná sɔ́ ɛ. É wlí gbɔ wlí ɖo gǔdo. Mɛ ɖě ɔ́, é gbɔ é ɖiga hú hǒxo ɔ́ kpɛɖé ɔ́, é mɔ nɛ́ ká awɔnnu ná sɔ́, abɔ̌ta jɛ́n ná sɔ́ mì, é hɛn ayixa ɖ'é wú. Akwɛ́ wɛ sín. Akwɛ́ wɛ hǔn. Ɖó akwɛ́, nɛ̌ mɛ ná ɖó kwɛ́ bá ba súnnu ná dɔn gɔ̌n tɔn nyi gbé wɛ? É si ba kpó ǎ. É si ba kpó ǎ. Bɔ è sɔ́ kwɛ́ togun wamɔnɔ lɛ́ɛ tɔn bó zínzán wɛ. È nɔ zán comme si kwɛ́ ɔ́, è ko ji ǎ có mɔ ǎ ɖɔhun. Ɖo to élɔ́ mɛ ní. Nǔ énɛ́ togán agbɛ̌ fí mɛ. Togán agbɛ̌ fí bɔ jɛ klé, è ɖu mǐ sɔ ɖɔ je suis dans la joie. Bɔ nǔ lɛ́ɛ bǐ agbɛ̌ mɛ. Mɛ ná gaspiller kwɛ́ bǐ agbɛ̌ mɛ. Ba mɔ Gbanamɛ ka ɖo wá cí xwí. Tɛ́ Gbanamɛ ka wa bɔ nú jǐ ɖu akpó? C'est ma escroquer mɛ wú. Tɛ́ Gbanamɛ ka nɔ wa bɔ é ɖo jǐ ɖu akpó, c'est ma escroquer mɛ wú? Nɔ wa ɖě bɔ jǐ ɖu akpó ǎ. C'est ma escroquer mɛ ǎ. Mama ɔ́, to wa hwlɛ su atun. To mɛ nyɛ hwlɛ ɖe jí. È nǎ kú égbé, è nǎ kú sɔ. Azětɔ́, azětɔ́ égbé, azětɔ́ asɔ. È nǎ kú gbogbo, è nǎ kú kpakpa. Ça veut dire quoi? Ça veut dire quoi? Et puis, è nɔ bló pression, xɛsi, okú ɖó mɛ lɛ́ɛ jí. Et puis les gens, è nɔ ɖó nǔ e tɛ́ mɔ̌ kɔ sɔ́ jó bó nɔ gbɔjɛ́. Ɔ́ nɛ̌ ka bló gbɛn? Énɛ́ bǐ gbɛ́ aɖi mɛ, escroquerie énɛ́ bǐ gbɛ́ aɖi mɛ. Oh non. Kpɔ́n kwɛ́ e zán ɖo Matin tɔn yi, ba kpɔ́n kwɛ́ e zán din. Donc, è xo kwɛ́ lɛ́ɛ kplé din ɔ́, a sixú mɔ 5, 7, même 10 millions wá yi gǔdo din, bɔ è zán wá yi. Mi ɖɔ kwɛ́ kpo e sí, kwɛ́ kpo e sí sí. Mi mɔ nyɔ̌nu we vǐ énɛ́ lɛ́ɛ a? Awu e dó yě, awu e dó fínɛ́ bɔ asú yětɔn dó e dó yě ɔ́, c'est pas quelque chose de 150 000, 200 000. Nǔ e habillement bló ká afɔkpa kpó bǐ ɔ́, c'est pas quelque chose de 150 000, 200 000. Nú mɛ ɖokpó. Xɔ habillement e mɛ asú kpó asi kpó dó din ɔ́, c'est plus de 500 000. Afɔkpa ɖ'é mɛ, afɔkpa ganjí bó ɖo afɔkpa mɛ, afɔkpa ɖo fá ká bó afɔkpa ɖo bó ɖo sɛn ba 500 000. Hein? Mi mɔ nǔ jijɛ wɛ ya. Mi mɔ nǔ jijɛ wɛ ya. Mi kpɔ́n salle de fête élɔ́ ná louer jí, mi kpɔ́n lě ná cí. Mi kpɔ́n kwɛ́ ná zán fínɛ́. Mi kpɔ́n kwɛ́ ná zán fínɛ́. Yɔkpɔ́vú lɛ́ɛ ka wa nǔɖé gbɛ fí din bó mɔ ɖɔ kpɔ́ a? Matin sɔ́ nɔ zɛ atɔ́ bló Mawu ná, c'est fini. C'est devenu des milliardaires. Awu wɛ ɖaxó ɔ́. É jó gbɔn ɖě ɔ́, Mawu ná tó gbɔn. Fofó Kasín. Fofó Kasín. Bɔ Vicentia kɔn ɖɔ jlé mì kún ɖo dɔkun ɖé ba wɛ ɖo ayi jí ó cé. Ká bǐ wɛ ko xɔ lɔ mɛ. Mǐdɛɛ ɖo dě. Tókúkú ahɔn nyi ɔ́, mǐ mɔ nɔ mɔ dǒ nǔ e ɖo jijɛ wɛ é ɖe. Ɖě ɖě ɖo dɔ̌n din bó gɔngɔn wá ɔ́ ɖɔhun din bó ɖo dossier bló wɛ bó wezun jí, bó yi yɛ ba yi e ɖo xo yětɔn mɛ é má mɔ nukúnnú jɛ asá yětɔn mɛ lɔ vɔvɔ ayǐ ɔ́. Ɖě mɔ nukúnnú jɛ mɛ din ɖɔ jlé, nyɛ tunwun nú é xɔ ká wɛ é ɖɛ ná tunwun a? È ɖɔ nyɛ din ɖɔ jlé Gbanamɛ xɔ ká kpɔ́n din ɔ́, akwɛ́ e jɔ mǐ ɖe lɛ́ɛ é ko sɔ́ dó xɔ ká kpɔ́n din có ko lɛ́ yi vasú dó mɛ din ɔ́, yě sixú tunwun a? Yě ɖi a? Yě ná ɖi lɔ vɔvɔ a? Yě má ɖi nɛ́. Nǔ e jijɛ din bɔ è ɖe awu nú yɛhwenɔgán din e yě mɔ dǒ ná nyi wɛ lɛ́ɛ, ayǐ fɔ́n mɛ yě fí lɛ́ɛ nyi te bó ɖɔ lé, è ɖe awu nú yɛhwenɔ lɛ́ɛ din bɔ é ɖɔ ɛ̌n? Bɔ un ɖɔ ganjí é ko ɖe awu nú yě bǐ xóxó. Ee, nɛ̌ lě lɛ̌ nɔ jɛ gbɛn énɛ́, yě nɔ mɔ dǒ nú nǔtí có nɔ ɖo alɔ xo wɛ, yě ká kpo kwɛ́ ɖó nukún wɛ. Bɔ un ɖɔ è ɖe awu nú yɛhwenɔ lɛ́ɛ din, é nɔ zán ɔ́, Mawu ná ɖidó sɛ́xwé tɔn mɛ, bɔ é ná kpo Vicentia kɛ́ɖɛ́ fínɛ́, bɔ é lɛ́ kɔ sín mi yo nɛ́ mi lɔ ná ba fí ɖé gbɔn, bɔ agun énɛ́ yi súsú dó nɛ́ bɔ é cí cuu din é ɔ́, é sɔ́ kɛ nu bó ɖɔ xó ɖé din có nyɛ wá yi ǎ mɛ. Ee, nɛ̌ hǔn lě lɛ̌ nɔ jɛ gbɛn é ɔ́, é jɛ́n ko nɛ́. Amɔ̌ hɛn, nǔɖé jijɛ dɔ̌n, è má tlɛ nɔ mɔ dǒ ná, è má tlɛ nɔ tunwun nǔtí. Nǔtí lě è nɔ tunwun ǎ, nyɛ lɔ dɔ̌n hwenɛ́nu wɛ nǔɖé un nɔ tunwun ǎ. Nǔ e ɖo jijɛ fí ɔ́ bɔ un wá se ɔ́, un ɖibla wɛn hǔn. Bɔ un wá mɔ nɔví tɔn awɔnnu jogijogi agban gbigba ɖɔhun énɛ́ lɛ́ɛ, un wá mɔ yě kpowun é ɔ́, bɔ yě nɔ yi ɖu agɔ̌ Dubaï bó mɔ aɖǐ flash nɛ́ lɛ́ɛ, bɔ è hɛn mɔ̌to bó hun mɔ̌to n'i. É lɛ́ ɖó garde corps bɔ è nɔ hun mɔ̌to nú aɖǐ flash énɛ́, è nɔ hun mɔ̌to n'i ɖɔ nyaví afɔ gblɛlɛ énɛ́ e ɖo ya jɛ fí bɔ manche longue ɖokpó jɛ́n nɔ kɔ tɔn é ɔ́, é ɖyɔ́ awu bǐ ǎ. Bɔ nyɛ mɔ ɛ bɔ é jɛ te bɔ é byɔ́ vitre xɔ ɖěvo mɛ. Amɔ̌ nǔ ka gbɛ́ bɔ é ɖɔ 18 millions wɛ nyí xɔ énɛ́ bɔ è nɔ louer bɔ è nɔ nɔ mɛ. È nɔ nɔ mɛ. Yě mɔ xɔ énɛ́ ɖě ɖo Benɛ́ɛ fí ǎ, bɔ xɔ ɖagbe mɛ dudɔ nɔ jló yě bɔ yě yi sɔgbe dó vitre xɔ mɛ dɔn ǎ, bó nɔ ɖe photo mɔ ɖɔ mì dɔ mɛ kpɔ́n, bɔ mì dɔ mɛ kpɔ́n wɛ midɛɛ húzú din. Mi dɔ mɛ kpɔ́n wɛ midɛɛ húzú din, mi yi boîte kpɔ́n wɛ midɛɛ húzú. Mɛ élɔ́ lɛ́ɛ jɔ gletantán mɛ, yě kpó gǔdo titewungbe wɛ mɛ. Bɔ kwɛ́ mǐdɛɛ tɔn wá yi hun nukún nú yě din. Yě mɔ vitre ɔ́, é nɔ víví nú yě káká bɔ yě nɔ cí kɔn mɔ photo ɖe ɖo gbɛ mɛ wɛ. Á, amɔ̌ nǔ ka gbɛ élɔ́ mɛ mɛ nya. Mɛ e dɔn lɛ́ɛ din yě ɖe tunwun din ɖɔ jlé akwɛ́ émítɔn ko hun nukún nú yě din bɔ yě vitre xɔ mɛ dɔ́ din, bó ɖo clim tá din ɔ́, yědɛɛ yě tunwun ɖé ǎ mɛ. ANC jɛ́n adingban ɖó wɛ bó ɖo xó kpa ɖɔ wɛ bó ɖo sabotage ná gban ná mɛ, nǔ e ɖɔ yě ɖe dɔn bó flúflú wɛ bó yi yɛ wǔ ǎ lɛ́ɛ nɛ́, bó ɖo gɔngɔn dán, bó timáti gannúví cyán gbɔn zunkan mɛ zukɔ́ta zukɔ́ta wɛ, bɔ yě nɔ flúflú wɛ, amɔ̌ yě lɔ gbɛ yětɔn blá o. Wǎn cí lɔ. È xɔ gbá fí ɖé è nǎ yi dun sin. Basyá ɔ́ ɖo atɔn, we ɖo atɛ́nwe, è nɔ yi dun nú mɛ lɛ́ɛ, bɔ è nɔ sɔ́ dó gbá xɔ ná, bɔ énɛ́ wɛ è nɔ cyán kplé bó nɔ zán hlɔ̌nhlɔ́n yětɔn lo nɔ sɔ́ yi jó nú Vicentia, bɔ éyɛ́ nɔ dó kawe bó nɔ yi ɖu gbɛ ná gbɔn boîte mɛ boîte mɛ, awɔnnu xwinɔ, nɔví tɔn awɔnnu gblɛlɛlɛ kpé kpó bɔ è nɔ sa ɖi kpé. È ɖu fête des mères din wɛ yě hɛn gbɛ bó ɖu sɔ lě din, bó hɛn ta bó blá, bó dó awu gaga bó sɔ́ nǔ vɔvɔ ɖě sɔ́ kplɛ́ kɔ. Mi ma bló mɔ̌, è ka zán tunwun ɖɔ jɛ alɔ wɛ mi nu xá wǒví ǎ wɛ a, sín mitɔn nyí nǔ vɔvɔ ɔ́. Nyɛ blá ɖě lɔ ǎ mɛ, un jó nǔ lɛ́ɛ bǐ dó wɛ mɛ. Nyɛ nɔ gbɛ énɛ́ ɖě mɛ ǎ. Oo, fofó Kasín, nyɛ dě bɔ akwɛ́ ce xɔ ká bǐ ɖo dɔ̌n ko gbá síngbó bó ko yi ɖu gbɛ Dubaï ko wá bɔ nyɛ dě bó ya jɛ bó sójá mɔ ɖu wɛ. Bɔ akwɛ́ ce ɖo énɛ́ lɛ́ɛ wá vava bo yi wɛ. Mi ɖo gbɛ mɔ wɛ din a? Mi mɔ nǔ e Vicentia kpó Matín kpó sɔ́ mɛ dó jlɛ́ é a? Mi mɔ nǔ e mɛ e ɖo dɔ̌n lɛ́ɛ yě se xó élɔ́ lɛ́ɛ ná piquer crise, yě bǐ ná kú. Cyɔ gbá yětɔn e lǒ ko xɔ ɖó te cóbó nú yě se xó ɔ́. Má nyí mɔ̌ ǎ, xó gɛngɛn wɛ te ǎ jɛ. Mɛ e yá wǔ kú sín mɛ din lɛ́ɛ tɔn wɛ nyɔ́ mɛ. Mɛ ma bónú yě kpo gbɛ o, mɛ e nɔ xo agbo ce, nɛ̌ é ka ɖɔ o, nɔ fɔ mɛ wi hwɛndo nɛ́ bó kú nɛ́ lɛ́ɛ é. È wǎ wlí xó élɔ́ lɛ́ɛ bó ɖɔ nú yě, yě bǐ ná piquer crise bó kú bó ɖidó yɔ mɛ pressé. Mawu wɛ wá yě bɔ yědɛɛ yá wǔ bó kú lɔ. Cyɔ yětɔn fún káká yɔ è nǎ sɔ́ dó yɔ mɛ jɛ sín Mawu wɛ ná hwɛ́n wǎn dó yě. Amɔ̌ ɖɔ nǔblanɔ wú ɖo to ɔ́ mɛ a? Mɛ ɖé ɖě kpó asá yětɔn mɛ dɔ̌n din lɛ́ɛ ɔ́, yě wá mɔ nukúnnú jɛ xó élɔ́ lɛ́ɛ mɛ, yě bǐ ná piquer crise bó kú xwíí, é ná kpo yě mɛ ɖokpó gbɛ ǎ. Vicentia kpó Matín kpó lě e yě wá nǔ yětɔn gbɔn é. Yědɛɛ dɔ̌n din bó hetú ná xɛ ɖě tín bó wá xɔ ce gúdo fí wá cyán timáti gannúví gbɔn zunkan bɔ un kpɔ́n é cɛ́n nyɛ kɛ ɖe dě mɛ ní ǎ. Bɔ é bɛ́ dó ati mɛ ɖidó sisa gbé. Bɔ é ko ɖɔ cérémonie ko xo bɔ é ko lɛ́ wlí wezun bó blá ta bó sɔ́ nukún ɖó kɛ́n bó kúnkpɔ́n mì, un ka gbɔ d'é mɛ ní ǎ mɛ. Bɔ é wlí wezun bó ɖidó. Énɛ́ akwɛ́ tɔn ko xɔ ká bǐ nɛ́. Bɔ é ná se nǔ énɛ́ lɛ́ɛ din, é ná dɔ́ gbɛ wá nyi ahɔn a? É ná dɔ́ gbɛ din a? Wamɔnɔví jɔ wamɔnɔví tawun wɛ mɛ. É wɛ nú mɛ e kɔ Vicentia kpó Matín kpó Dǎká xo wɛ mi ɖe. Xɛ blá wǔ lan e ɖu wɛ mi ɖe, é ná ján kɔ nú mi kéze gbe ɖokpó. Yě hun compagnie mɛ, bó xɔ ká atí atɔ́ɔ́n wɛ xɔ din yě. Yě hun compagnie sín ɖó Xɔgbónu. Fí e yě hun nǔ énɛ́ din ɔ́, sɔ́ hwe ǎ mɛ, nǔ énɛ́ yě hun nǔ énɛ́ din ɔ́, 2015, 16 nɛ́ lɛ́ɛ hun nǔ énɛ́, 2015, 2015 yě hun nǔ énɛ́. Cyɔ nǔ énɛ́ ka sú, é wá sú ɖo cyɔ 2018, 2019 compagnie ɔ́ sú parce que ká lɛ́ɛ agblé sɔ́ ti blǒ ɖó ǎ. Yě hun compagnie, yě hun compagnie mɛ. Ká bɔ nyɛ ko jɛ azɔ̌ wa ɖo compagnie mɛ. Bɔ kíjíkíjí ɔ́ Xɔgbónu gbógbó wá. Wá lá yi ɔ́, è nǎ da axi fínɛ́ bɔ è sɔ́ ylɔ́ mì ǎ. Yě hun compagnie mɛ. Bɔ é ma tunwun ɖɔ que è hun compagnie ó. Même ká ɔ́, we wá gban ná mɛ kpɔ́n ɖ'é mɛ. È ka tunwun ɖɔ que yětɔn wɛ ǎ. We wá gban ná mɛ kpɔ́n ɖ'é mɛ. È ka tunwun ɖɔ yětɔn wɛ ǎ. Bó nɔ ka dó fí e nǎwe ɖě ɔ́ sa nǔ ɖe ɖo dodo ɔ́ mɛ dě. Saizon lɛ́ɛ gɔ́n dě. Mɔ̌to ɔ́ nyí Parakou. Parakou wɛ ɖo yi. Mɛ ɖɔ ɖe lɛ́ɛ, nǔ babla bǐ wɛ nyí mɛ. Babla bǐ wɛ nyí mɛ, nǔ babla ɖɔ mǐ ɖe fínɛ́ wɛ nyí, nǔ babla bǐ wɛ nyí mɛ. É ɖɔ anniversaire, é nyí fête des femmes wɛ ɖu ǎ mɛ, anniversaire, hǒxoví ɖɔ anniversaire yětɔn. Má bǐ ɖɔ fête des femmes wɛ ǎ mɛ, anniversaire yětɔn é wɛ ɖu. Gbégbé ji yě, é wɛ yě zán akwɛ́ tɔn mɔ̌ nɛ́. Un tunwun ɖɔ jí que nǔ ɖokpó tín wá ayǐkúngban jí. Ayǐ ɔ́ hɔ́n, zǎn ɖó ná kú. Zǎn ka kú ɔ́, ayǐ ɔ́ ɖó ná hɔ́n. Gbe ɖokpó ná nyí gbe ɖokpó jɛ́n wɛ. Má bǐ ɔ́, a ɖɔ mɛ jlé que émí lɛ́ ɖo abɔ̌ soja wɛ bɔ akwɛ́ mítɔn bó xɔ Dubaï, bó xɔ ká. Ká kɛ́ɖɛ́ xɔ ɔ́ nú we. Nú mɛ lɛ́ɛ gaspillage bló nú kwɛ́ ɔ́ nyí tafɛ́ xó ǎ mɛ. Akwɛ́ e bló gaspillage ná yɔ o ma byɔ́ nɔ mɛ. Ils ont trouvé de l'argent. Yě mɔ kwɛ́ o. È sɔ́ kwɛ́ da ayihún ná o. È sɔ́ kwɛ́ da ayihún ná o. Kpɔ́n ma byɔ́. Sɔ́ 20 000, 20 000 yɛ a? Bó kpɔ́n mì ɔ́ tó gbɔn gbǎn mɛ yi. Ɔ tó wá tó hwesivɔ́ gbígbó mɛ ɖé sísɛ gbligbligbi. Bónú azɔn 20 000 gbɛtɔ́ 1000 yɛ a kpɔ́n. Kpɔ́n kwɛ́ fí kwɛ́ ní yi. 20 000 yɛ gbɛtɔ́ 1000 yɛ a kpɔ́n fí kwɛ́ ní yi. Nú nɔ kpɔ́n énɛ́ o. Bɔ é ko bó ɖe kákákákáká nú azǎn lɔ kpán. Bɔ é ko azǎn lɔ kpán. Ils ont trouvé de l'argent. Yě mɔ kwɛ́ àwọn kwɛ́, yě mɔ kwɛ́ bɔ kwɛ́ tɛ dó ta ɖu yɛ mɛ. Amɔ̌ a? Nǔ lɛ́ɛ tíin bó nɔ xlɛ́ ɖɔ ké gbǎn mɛ ɔ́, é sú dɔn mi ké mi fífó mi dɔn tó fí. Nǔ lɛ́ɛ tíin bó xlɛ́ gbǎn mɛ ɖɔ ké gbǎn mɛ kú Mawu ɖe wú, nǔ lɛ́ɛ tíin bó nɔ xlɛ́. Mɛ lɛ́ɛ nɔ tɛ vlɛ́ mlá hɛn, yě nɔ tó ɖɔ ké Mawu mɛ, mɛ kɔn vlɛ́ mlá hɛn. Par exemple, église ɖe tíin, église ɖe tíin kɔ́ fí a. Yǒ kpɔ́ to ɔ́ mɛ. Nú mǐ nɔ xɔ ayǐkúngban, bó nɔ gbá xɔ, bó nɔ bló lɛ̌, bó nɔ bló lɛ̌, bɔ è nɔ mɔ ɖɔ ké mɛ yɛ din ɔ́, au moins yě ɖo nǔɖé lɛ́ɛ dó nukɔn wɛ. Éyɛ́ xɔ ayǐkúngban ná xɔ nú éɖée. Matín xɔ ayǐkúngban ná xɔ nú éɖée, bó xɔ nú nɔví tɔn lɛ́ɛ, bó xɔ nú mɛ tɔn lɛ́ɛ, bó xɔ. Mɛ éyɛ́ mi kɔ ɖɔ mi yi amǐsa, mi yi agun jí, mi yi agun tɛ́ nyí mitɔn? Fí mi nɔ jɔ xo ɖe ɖokpó ɖe o. Agun tɛ́ mitɔn, mi tɛ́ mi nɔ xɔ ayǐkúngban ɔ́ ɖe a? Mi tɛ́ mi kɔ mɔ kwɛ́ mi nɔ xɔ ayǐkúngban ɔ́ ɖe a? Xó lɛ́ɛ nɛ́. Non, akwɛ́ e mɔ ɖo gbana mɛ yɔ, kwɛ́ mi xo kplé nú yě bɔ è mɔ fata ɖo gbana mɛ yɔ ɛ. C'est pas quelque chose de agun ɖé sín gǒ to fí bɔ mi mɔ ǎ. Non. Pour peu de temps là, agun ɖé sín mi peu de temps mi mɔ kwɛ́ ɖe ǎ. Akwɛ́ bó ɖe ká bɔ mi bó zǐn dó bɔ è mɔ plus de 100 millions sur lui. 100 millions en espèces. Sans les chèques, loi nature, ɖěbǔ ɖě mɛ ǎ. Non. Xwe nɔ mi ya xwe ɔ́, mɛ e tunwun mɛ bǐ nɔ tunwun sɛ́ mɛ wú. È nɔ ɖɔ ké mǐ dɔkun nú mɛ. Mɛ e tunwun mɛ ɖo gbɛtɔ́ e tunwun abyɔ́ nǔ ná kpéɖé gbɔn abájɔ jégélé. Mi xo kwɛ, mi xo kwɛ gbana. Mɛ ɖé ko bló si dó di mɔ 20 millions, 10 millions, bó ɖo agun ɖé mɔ nɔ xɔ aplo ká bó mla jɛ ayɔ. Bɔ mɛ ɖé ka mɔ 100 millions bɔ nǔ jí. Bɔ chèque ɖé mɛ ǎ, loi nature ɖé mɛ ǎ. Mi sɔ́ kwɛ́ da ayihún ná, mi sɔ́ kwɛ́ da ayihún ná gbana mɛ jí. Bɔ mi lɔ nǔ e jɛ dɔn mɛ bɔ mi bló gɔgɔ ɖé hwenu ɔ́, moi, je me pose question, nyɛ ka jɔ ké nyɛ jɛ́n nɔ nǔ énɛ́ mɛ a? Nyɛ jɛ́n nɔ nǔ énɛ́ mɛ a? Káká ɖó ba ɖó tán énɛ́ a? Mɛ e mɔ égbé din ɔ́, parce que ta ɖo sɔ́ kpo ɖabi, sɔ́ kpo ɖabi a. Mɛ ní ka to ɛ gbɛtɔ́ ganjí propre. Bló zɔkɛ́ tɔn ɖokpó. Afɔzɔn ɖe din, afɔzɔn mi fún. Ɔ, ma vi ɔ́, nǔ ɔ́ wɛ blá. Bɔ acɛ gba ka ɖe ɔ́, yě yi sá xɔ tɔn lɔ ǎ, Mawu. Yě yi sá xɔ tɔn gbeɖé gbɔn jí ǎ. Yě ma dɔn, yě yi sú ǎ, ne peut pas payer ça là. Hwɛ yi hu ya, yě yi sá xɔ tɔn ǎ. Ó jɔ. Mawu jɛ sí kpɔ́n bó da ní kpó mama ɔ́, yě sɔ́ te bó wlí so wɛ. Non, kpɔ́n mi kó mɛ e kú ɖo nǔ ta mɛ. Ɖó adɔ wú, mɛ e kú ɖo vɛ̌ wú. Bɔ mi jɛ mi ka nɔ mi ɖo gbɛ ɖu wɛ. Gbɛtɛ́ gbɛ bɛ ɖo. Gbɛtɛ́ gbɛ ɖo bɔ sɔ́ bɛ ɖo sí ta dó ɖo nu mɛ bó ɖu ɖo bɔ jɛ mi ɖo gbɛ ɖu wɛ. Hein? Oh non, c'est bizarre. Fofó Atini Baku. Nǔkíko kɛ́ɖɛ́ wɛ a dɔn nú mì. Ɖo nǔ wɛ kpo, nǔ wɛ nyɛ ɖe kpo. Mais a ɖɔ xó ɖé bléwún ɖo fínɛ́ bɔ a gbɔ yi gbe ɖo mɔ̌ wɛ. É ɖɔ è kún nyí esclave, esclave wɛ nyí. Esclave tɔn wɛ yě nyí. Esclave wɛ yě nyí. Yě nyí esclave bǐ complet bɔ é fó. Mais malheureusement, xó ɖé mi nɔ ɖɔ lɛ́ɛ bǐ, xó ɖé ANC nɔ ɖɔ lɛ́ɛ bǐ, nɔ xlɛ́ ɖɔ jlé que yě hɛn yě ná affranchir yěɖée. C'est des esclaves qui ne savent pas, qui n'ont plus de chaînes aux pieds ni aux mains, et qui sont libres de partir. Il y a trop de circonstances, trop de moments indiqués pour partir. Combien de ceux qui sont partis correctement et d'un coup et qui ont pris réellement leur distance sont morts? Si tu es dedans, si tu es dedans, tu cours plus de risques de mourir que si tu es dehors. Xó e ɖo akpo ce bú mɛ bɔ gbɛ ma ɖo kɛn sí ɖɔ mɔ̌ lě wá nɛ́. Gbɛ mɛ e mi. mi ma mɔ ǎ. È ɖi xɛsi wé nɔ kú. È lɛ́ nya tán kanlin bó ɖo gbɛ mɛ. Vǐ lɔ è ɖó ná kú. Wegɔ́ lɔ fí e mi ka wá é mi ma mɔ ǎ. Xɛsinɔ nɔ kú mɛ. A nǎ bo nya tán kanlin bó ɖo gbɛ mɛ. Vǐ lɔ è ɖó ná kú. Kútékún ɖo awǒvi lɔ mɛ ó, mi ma se ǎ. Xɛsi ɖé ma ɖi mi. Nǔɖé kún ɖo akɔn jí bó jɛ akɔn gbɛ gbé ó, mi ma se ǎ. Akɔn xú dó xwé ɖé nú aja kan ce ɖɔ é ná jɛ ayǐ sín. Mawu ɖokpó géé ɖo gbɛ tɔn hun mɛ wɛ hansinɔ ɖe. Akɔn xú dó xwé ɖé nú ɔ́ hansinɔ ɖɔ akɔn ɔ́ ná jɛ ayǐ. Atɔn ɖo bú ɖokpó e ɖo gbɛ tɔn hun mɛ wɛ hansinɔ ɖe. Bɔ mi nɔ ɖɔ mɛɖé ka ɖɔ we mɛ ná kú ǎ. Nyɛ ka ná ɖɔ ná xo Malia kpé bó xɔ agbo ce bú yɛ bɔ è nǎ ɖótó. Bɔ mi nɔ ɖɔ mɛɖé xwé lé ɔ́ mɛ ɔ́ ná kú. Nyɛ ka ná ɖɔ ná xɔ atɔn ɖó bú kpé bó xɔ agbo ce bú yɛ bɔ è nǎ ɖótó. Wěma tɛ́ mɛ è ka mɔ xa ɖe falafo lɔ? Nyɛ ma ka nywɛ́, yɛhwewéma ɖé tɛ́ mɛ wɛ mi mɔ xa ɖe falafo lɔ? Wěma ɖé tɛ́ mɛ wɛ è ka xa ɖe? Un nywɛ́ ǎ. Verset nabí wú kɔ wɛ mi mɔ xa ɖe falafo bɔ mi wlán ɖɔ gbɛnɔ ná lɛ́ sá agbaza tawun bó wá gbɛ fí? Awǒvi wɛ ɖo mi bɛ́ lɛ́ɛ wɛ bɔ mi ma nywɛ́ bó ɖo wezun tɔn nu. Mi wlán ɖɔ Yɛsinsɛn ná sá agbaza ɖé ǎ bó wá gbɛ fí a? Satán wɛ ɖo mi bɛ́ lɛ́ɛ wɛ bɔ mi ma nywɛ́ bó ɖo gbɛnɔ ɖɔ wɛ. Gbɛ ɖé kún ɖo mɛ nɛ́ lɛ́ɛ gɔ́n ó, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Atínkpan xó wɛ yě ná ɖɔ ɖe bó dó gbɔn xwalá, kwɛ́ wɛ mi ma se á. Gbɛ ɖé kún ɖo vǐ énɛ́ gɔ́n ó, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Atínkpan xó ɖɔ é ɖe, yě ná ɖɔ ɖe bó dó jɛ dɔkun wɛ mɛ, mi ma se á. Bɔ nǔ e gbɛtɔ́ nɔ ba é, nǔ e gbɛtɔ́ nɔ ba ɖo gbɛ mɛ, mi ka tunwun a? Gbɛtɔ́ ma sɔ́ ba wǔvɛ́ ná mɔ ɖo gbɛ mɛ kɛ́ mɛ. Bónú è ɖɔ fí ɖé ɖe, bɔ è yi fínɛ́ wɛ mɛɖé mɔ nɔ jɛ azɔn gbeɖé kpɔ́n lɔ é nɔ ɖidó. Gbɛtɔ́ ma sɔ́ ba wǔvɛ́ ná mɔ ɖo gbɛ mɛ kɛ́ mɛ. Bónú è ɖɔ fí ɖé ɖe, bɔ è yi fínɛ́ wɛ mɛ bǐ nɔ jɛ dɔkun wɛ ɔ́ é nɔ ɖidó. Gbɛ víví wɛ mɛ lɛ́ɛ xwedó sín, mi ma mɔ ǎ. Bó ɖo wezun tɔn nu, mi ná xwedó gbɛ víví bó wɔn gbɛnɔ wɛ a, nɔví ce lɛ́ɛ. Gbɛ nyɔ́ ná wɛ mɛ lɛ́ɛ xwedó sín, mi ma mɔ ǎ. Bó ɖo dǎgbó mɔ wɛ, mi ná xwedó gbɛ víví bó wɔn gbɛnɔ wɛ a, mɛ ce mi. Gbɛɖótɔ́ ko ɖɔ xó gbeɖé bɔ mi kɔn nɔ. É ɖɔ mɛ e ná gbɛ́ mi ɖo gbɛ fí e sɛ́xwé có mɛ ɔ́ hán ce. Xó ɖɔ nyi lɔ ná gbɛ́, atɔn ɖo bú ɖɔ xó gbeɖé bɔ mi ma flín. É ɖɔ mɛ e ná gbɛ́ mi ɖo gbɛ fí e tɔ́ ce nukɔn lɔ, nyi lɔ ná gbɛ́ mɛ mɛtɔn. È ko wlán dó yɛhwewéma mɛ ɖó ɖiɖɔ bó ɖɔ: Hwe ɔ́ nu ná su, azǎn nɛ́ jɛ sisɛkpɔ́ jí lɔ hán ce. Xó ɖɔ mɔ̌ jɛ́n ná cí. È ko wlán dó yɛhwewéma mɛ ɖó ɖiɖɔ bó ɖɔ: Hwe ɔ́ nu ná su, azǎn nɛ́ jɛ sisɛkpɔ́ jí lɔ hán ce. Xó ɖɔ mɔ̌ wɛ ná nyí. Bɔ é ná ɖɔ nyi wɛ Aklúnɔ lɔ, mi ma mɔ ǎ. Bó ná flú mi bǐ. Mɛ ɖé xwedó mɛ énɛ́ lě gbɛnɔ, xó ɖɔ mɛ nɛ́ ná bú. Bɔ nǔ ɔ́ bɛ́ bɔ mi xwedó bó ɖó yo tɔn nu ǎ. Nɔví ce lɛ́ɛ mi, mi e xwedó Parfaite bó ɖo gban ná mɛ yi ɔ́, mi ló ko lɛ́. Bɔ nǔ ɔ́ bɛ́ bɔ mi xwedó bó ɖó wezun tɔn nu. Nɔví ce lɛ́ɛ mi, mi e xwedó vǐ nɛ́ bó ɖo gbɛnɔ ɖɔ lɔ, mi ló ko lɛ́. Awǒvi wɛ ɖo mi bɛ́ lɛ́ bó zé gbɛnɔ sá xwé. Bɔ é ma nywɛ́ é ló, kpɔ́n ma ɛ mɛ mɛ lɛ́ɛ ɖe, lobo fɔ́n bó ɖo we. Aé! Abú e ɖo é gɔ́n lɛ́ɛ wɛ nyí mɛ ɖagbe bɛ́ fó. É nɔ ca yɛhwenɔ gán ce ɖɔ mɛ nyanya é nyí. Yɛhwenɔ gán ce hun ɖé kɔn ɖɔ mɛ nyanya é nyí. É ɖó wezun tito ye ná wá lɛ́ɛ. Omi e xwedó gbɛtɔ́ bó ɖó gbɛ nɔ ɖɔ wɛ. Kémi lóko lɛ́ kɔ mi bǐ ná yi zo mɛ e. É ɖó wezun tito ye ná wá lɛ́ɛ. Atín dodó wɛ mɛ lɛ́ɛ jó dó bó ɖó ala tɔn mɛ wɛ. Jɔ nyi ná la nɛ́ mɛ we nɛ́ wɛ ka ná jí ɖó. Gbɛnɔ wɛ mi vɛ́ cóbó ɖó wezun tɔn nu. Gbɛnɔ ɖé wɛ a mɛ, Vicentia wɛ. Atín dodó ɔ́ wɛ yě jó dó bó ɖó ala tɔn mɛ wɛ. Jɔ nyi ná la nɛ́ mɛ we nɛ́ wɛ ka ná jí ɖó nya. È ko wlán ɖo Matíe mɛ ɖó ɖiɖɔ bó ɖɔ: Azǎn nɛ́ ka yá ɔ́, mɔ̌ jɛ́n ka ná cí. Matíe 24 ɔ́ mi nɔ xa. Mi xa mɛ ko nukún atɔn, mi vɛ́ yi xa ganjí kpɔ́n. Gbɛnɔ Jezu wɛ mɛ lɛ́ɛ jó dó bó ɖo awǒvi sɛn wɛ. Nǔ e sɛn wɛ mi ɖe, mi ɖe kún ka nywɛ́ ó. Atín dodó ɔ́ wɛ yě jó dó bó ɖó ala tɔn mɛ wɛ. Jɔ nyi ná la nɛ́ mɛ we nɛ́ wɛ ka ná jí ɖó nya. Lɛ́ kɔ sín kpanna mɛ. Lɛ́ kɔ sín kpanna mɛ. Nɔví ce lɛ́ kɔ sín kpanna. Wǎ yi mɔ yɛhwenɔ gán bó ɖɔ hwɛ towe lɛ́ɛ lo. Wǎ yi mɔ yɛhwenɔ gán bó ɖɔ hwɛ towe lɛ́ɛ ná. Yɛhwenɔ gán ce kun ɖé tɔn wɛ hwɛ ná yi mɔ. Wǎ yi mɔ yɛhwenɔ gán bó ɖɔ hwɛ towe lɛ́ɛ yi. Nǔ ɖé a ko nylá sɛ dó gbɛ̌nɔ wú lɛ́ɛ. Nǔ ɖé a ko nylá sɛ dó Mawu gɔ́n lɛ́ɛ. Bó ko sɔ́ gbɛtɔ́ dó gbɛ̌nɔ ná lɛ́ɛ. Wǎ yi mɔ yɛhwenɔ gán bó